Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à ce flash d'information de cet après-midi. Dans son rapport publié aujourd'hui, Human Rights Watch a indiqué que les terroristes ont commis 67 meurtres ainsi que des viols et vols dans cette région du Burkina de septembre 2021 à avril 2022. Le rapport de Human Rights Watch révèle également que les terroristes ont incendié des villages, retiré des ambulances, détruit des infrastructures. L'ONG a dans son rapport accusé l'armée burkinabé et les VDP d'avoir commis des exécutions arbitraires de civils. Pour Human Rights Watch, le gouvernement burkinabé devrait abroger la clause d'immunité figurant dans le statut des forces spéciales. Lutte contre le grand banditisme, la police a mis aux arrêts un groupe de cinq malfrats, dont quatre récidivistes qui étaient spécialisés dans le vol. Ce réseau s'était organisé en trois cellules. La première cellule se livrait au renseignement et à l'identification des cibles qui peuvent être attaquées. Quant à la deuxième cellule, elle était chargée de passer à l'acte, c'est-à-dire agresser les personnes identifiées ainsi que les lieux de commerce. La troisième cellule, elle se rendait au domicile des hommes détenus pour récupérer leurs armes et renforcer leur groupe de banditisme. La police nationale a récupéré des mains des malfrats de pistolets automatiques, des munitions, des vélomoteurs et d'autres objets. Aujourd'hui, 16 mai 2022, est commémorée la journée mondiale du vivre ensemble. Une conférence publique a été donnée ce matin par le ministère de la Cohésion sociale. Selon donc le ministre de la Cohésion sociale, Yéro Boli, la commémoration de cette journée est un moment de réflexion pour améliorer le vivre ensemble, mais aussi favoriser la tolérance, la compréhension et la solidarité. Au Burkina Faso, le thème retenu pour cette année est: dans un contexte humanitaire difficile, exprimons notre solidarité à l'endroit des personnes déplacées internes en vue de bâtir un Burkina Faso de paix et du vivre ensemble. C'est la fin de ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis. Le flash info Amoré, présentation Soumaïla Rabo. Barak pʋʋsem be ne mire wedrao n da rɩkd kiba n nasagr ne taasr yãmba ne technicien rãmbã fãa yaa sababo tɩ d paam taaba Savan TV kiba koesẽ wã ne zaabre d na n wilga yãmb tɩ sol sẽn gũusd ninsaal yalem wã na yẽ waoore Human Rights Watch b yiisa sebtog rũndã n wilgi tɩ Burkina Faso leta wã sodasa VDP rãmbã n leb n paase tãnsoab wẽnsã b fãa wẽgda nin-buiida yõe wotone b reng n sɩnga ne tãnsoab wẽnsã tɩ bãmb sãn dɩk septembre ki 2021 a yʋʋmd n tɩ tãag avril ki 2022 a yʋʋmda wotone b wẽga nin-buiida yõ wã wʋsgo b reega bãa dãmb bõn-bilsi b yõ tẽmse b leb n sãama teed wʋsgo tɩ yaa nong ne nin-buiida wotone yẽ yaa n pa zemse la b kẽnga taoor n tɩ wilgi tɩ sodaasã la VDP rãmbã me yibd n wẽgda nin-buiida yõ wotone tɩ wakat ninga b tõe n paama nina woto n pa tar kaseto t'a soaba yaa tãnsoab wẽnga la b kʋʋda soaba b leb n kẽnga taoor n tɩ wilgi bãmb kosg sẽn yaa bũn ninga Human Rights Watch rãmb yeelame tɩ Burkina Faso soda sũn ning n boond tɩ force spéciale dãmbã b tõodẽ wã b yeelame tɩ bab wa n maan yelle b pa tõe n bʋ b sar bʋ-kaoodb taoore bãmb datame tɩ b yẽes tõkãng wotone na yɩla tɩ b sãn tʋm tɩ pa zemse bʋ b tõe n bʋ nin-bãmbã rãmba. Polis rãmba paama neb sẽn da n namsd nin-buiida wa wagdem wɛɛngẽ wotone yõge yaa neb sõor n ta bãmb b nu la b ra welga sula sula wotone kẽer menga b ra maana pĩn tɩ b yõgba n lebg n base tɩ b le kẽes b menga wagdemã tʋʋm pʋga b wilgame tɩ sulla yembrã ra baooda kibɛ na yɩl n paam n zu nebã wotone sulla yembrã bãmb ra tolg n kẽeda zuubã pʋga n zuud nebã teedo sulla tãab soabã bãmb ra modgdame n kẽede wa tẽn-gãan bãn dãmbã rotẽ yõkg nebã. Rot n wotone n zuud wa b zab tẽedã n na yetɩ paam n tall yẽnna n zu wotone. Yaa rẽnd tɩ police nationale n wa na n yõg nin-mãmã rãmb b nuwã, b paama pistolet rãmb yaa bugrado n deese, b leb n paasa bugrã vẽena n leb n paase monte wotone ne tẽeda taab la paam nin-bãmã rẽngẽ n deese. Rũndã yaa zems taaba n vɩɩm tɩ yaa noogã raare tɩ b boond tɩ Journée du vivre ensemble, yaa me kiirã sẽn piig la yoobe. Yaa rẽnda tɩ ministère ning n gete Burkin dãmbã na zems taaba n kõ taab sugrã yellã ne bɛs ministrã Yero Boli b sɛg nin-buiidã wotone n sõse conférence pʋgẽ. Zĩ-kãngã ministre Yero Boli wilgame tɩ rũndã rãara a segd n tẽega nebã fãa tɩ b yɩ sugr dãmba sõng taab rãmba n na yet tɩ nebã wʋm taab wotone tɩ vɩɩmã yɩ noogo. B tika koe zugu wilg tɩ wakata ninga nin-buiidã sẽn namsd rũnnã wã d segdame n paase d ma-biirã la d yɩ nin-bãn zoetba ne neb ninsba n zoe b n yõk gãag-sobenda wotone wã. B yeelame tɩ yaa rẽ yĩnga la bãmb n tẽegdã a na n yɩ sababo tɩ nin-buiidã lebg n gãd taaba tɩ vɩɩmã yɩ noog Burkina Faso kaane. Bark wʋsgo na kõd wakat d leb n paam taaba.